Takhuk tei bukhuk song tabok ang phai sok phaijak Satrai Phang kami o. Chini takhuk Rupesh Debbarma Tipra Idol o rwchabwi winner, boni nogo ang sak baithang phai sok phaijak. Hwnkhe oro tini chwng boni bupha bai koklam salainai Tipra Idol o bo rwchabwi winner wngwi sajla winner wngwi bwswk jora twi boni bwkhao khatungjak, botorokno twi chwng srai srai khe chini takhuk okra yongni thani o chwng boni khuktwi chwng srai srai khe chwng silainai khe takhuk tei bwswk nirok nai tongdi chwng boni ba bai koklam salainai khe puila swkang Twimuk channel o lamsogo yongno. Khulumkha. Hwnkhe nini sajla to chini Tripura haste o TTADC ni haphang ICI berek ni bisingtwi Tipra Idol hi songsawi oro participant bo khai kha bo, audition najakha, oro bo tiki kha, tei audition ni oro gala round, gala round ni khe semi final khe final jora sogwi bo oro bo winner wngkha. Hwnkhe sara Tripura ni borok rok joto tabok bono borom robai kha, tei chini Tiprasa rok jotono khatung khaja wngjabai kha. Hwnkhe tei, hwnkhe tak bo Tripura kaisa ni borok bai bo sinijak liya, all India o no bo sinijak kha, tei all India ni baire bo hayung ni borok bai bo sini hojagwi tongkha. Aswk borom bo lukurokni borom bo makha, aswk sinijagwi tei prize rok bo manwi phaikha. Hwnkhe boni bagwi le nwng nini bwsalani bagwi le bwswk jora twi nini bwkhao khatung kha kisa puila swkang nini sinimung rok. Ani para khe Satraiphang para. Bonduar 2 nong Phulkumari Gausabha romjak ta. Hwnkhe chwng bo haino Hwnkhe nini mung sa. Oh, ani bumung khe Santi Debbarma, Santi Kumar Debbarma. Hwnkhe nini sajla ni bangwi kisa sai khe bwswk jora twi nwng khatung khaja wngkha. Ani bwsa puila to class 4 ni simi no bo o mwtai ni gan rok kisa misa rok mane bul hwnkhe le ang songsodon rok khe rwo, hai khe rwchap kha. Hai khe class 6 o Navodaya o jokhon bhorti wngwi kha, aphuru simi khe bo kisa misa rwchap kha, school rogo rwchap kha, hai khe Kalyan Ashram rogo rwchap kha, hai khe bo aste aste practice khaiwi tak aswk jora agok kha ta. Hwnkhe ani bwsa tabuk je TTADC ni twiphang bai je tak tini Tripura Idol hwnwi chengjakmani, abo khub kaham no wngkha, ani bwsa rwchabwi tiki kha, gala round simi semi final, semi final simi final, final simi first winner wngkha bo. Aboni bagwi ang belai khe tongthok kha, tai chini je Tripura hao, Tripura hasteo tongnai rok, borokno ang jotono kha kaham janogo. Puila swkang to ADC haphangno si hambai ma rwlainai. ADC no hambai jano kha. TTADC ni jara naki omo twiphang twi omono jara kam khainai rok, bono ang khaphurwi bono ang koijak hono, jate omtwi hai jate tak to chini mo one, one abo si ble na. Chini prothom je tak go TTADC ni prothom season 1. Tabuk Tripura haste o aswk ADC o haphang kwbangma khai thangbai kha, omo hai rok songsajak kha, omo no puila. Hwnkhe season 1 o ani bwsa tiki kha, hwnkhe tai ang koi hwnani muchugo, jara jara ang hai guardian, buma bupha rok tongnai rok, bwsa bwtwi rokno kisa misa jara rwchap khonai, rwchabwi yakung tongnai rokno, borokno bo practice khlai rwdi, jate agami bosoro chini TTADC ni twiphang bai imo hai hai jodi se Tripura Idol hwnwi chengjaknai to chengjaknai, aphuru jate apni soni bwsa bwtwi kimba ani takhuk bukhukni bwsa bwtwi rok jate aro rwchapmana twi kimba bumung khaimana twi ang aswk jora koi horta. Hwnkhe tei kaisa nirokni bwkhao joto family ni borok rok joto khatung khaja wnglaijak na bwle? Joto khatung khaja wnglaijak ani takhuk bukhuk rok, ani jaiti gusti rok joto kha phurwi joto hamjak lai kha ta. Hwnkhe takhuk thani tei ma swnglai sinai aswk jora soknai hi nini bwsalano aswk jora semi final, final o thangwi winner wngnai nini bwkhao nwng sikangni simi kisa se uansugwi tong kha kamaya de kisa sai khna. Ang to puila jokhon naki Killa Juno, Killa o thangwi jokhon bwsa prothom rwkha, aphuru to ang bo saimaya ba, hinkhe bono bo bai thangkha, ang ulo thangkha ta. Hinkhe aphuru rwchapkha, hinkhe ang bo aswk jora twi tikinai hinwi ang bo khale khaka jakya ta. Haphano nwng kisaswk ba gala round ni si oro thitha round, hinkhe tei semi final sok tongba kisa bo first, second rogo pha kisaswk wngthothok le ma tongo na. First, second jehetu tikiwi si phaio hinkhe ba, hinkhe gala round rogo bo motamuti boni trial kaham, hinkhe ba ang bo kisa le khatu tongo. Hoito first maya pho second, second maya pho third le manai hinwi ang bo asai le tongjak ta. Hinkhe chini yong takhuk okrani kha kamang bo belai nwng gothokha, jotono chini takhuk Rupesh Debbarmani belai ni khorang kwtwi, belai ni ragini gwnang bai khe bo belai rwchapmung tei folk song thongno rwchapmung bo rwchabwi mao. Haini bagwi chini judge rok bo bono belai ni borok ni, boni rwchapmung no belai boni ragini khaima rok no belai ni folk song, modern song no nugwi bono winner khai rwkha. Hwnkhe takhuk tei bukhuk song tei bo chwng koklam salainai, tei boni sajalani no kisa chwng twi koklam salainai tini. Hwnkhe yong takhuk okra no ma swnglai phinai nini sajla o chwraini siming de omo hai bajna bai rwchapmung bai kisa bo hai rogo kisa gwdaljak. Umti khe le bajna rok bai le music rok bai le rwchapjak ya bo. Tobe class 4 ni simi no bhokti giti, o mwtai ni gan rok, aptwi rok le rwchabo. Hwnkhe class 6 rok, class 6 o jokhon kakha, tokhon aro o to emne nini Nobodoyo si bhorti wngmani ba. Hwnkhe Nobodoyo to music tusic kwrwi emne rwchabo ta. Nobojoi, Nobodoyo si bo oro porwi thangna, hwnkhe tabok bo state o bo porwi tong? Take Noya Delhi. Aro wngkha nini Ramlal University o pori tong ta. Boni qualification tak bwswk o bo? Oko tak last year. Hwnkhe History Honours, English, Economics twi pori tong ta. Oh, belai no hambai, naidi. Rwchapmungni bisingtwi bo teibo sinijak kha, tei boni lekha bo belai no agogwi tongo, takhuk tei bukhuk song, teibo chwng silainai, hwnkhe tei borokni family o koijon rok tong, botorokno silainai, hwnkhe nirokni family o le khorok bwswk tong? Ani khai family kisa kotor no, bwrwi ma bwrwi, chwla masa ja. Tobe okra no kaikha, tai masa Agartala tongo, bobo graduation complete khlaikha. Tai masa khe taklai last year commerce o, hwnkhe last ni bwsa ani abisa jotoni kusu hwnkhe Nobodoyo 11 o pori tongo. Oh, tabo 11 o bortoman pori tongo. Hwnkhe teibo takhuk tei bukhuk song chwng silainai, hwnkhe tak bo to final o thangwi no rwchabwi no winner wng phaikha. Hwnkhe tei bono tamo tamo prize rwjakha, botorokno chwng srai srai khe silainai. Tama tama bo prize rwi rwjakha tai chini Rupesh takhuk sai khwnagradi. Oh, ADC ni je twiphang bai je Tripura Idol hwnwi je chengkha, aro bo rwchabwi lakh kaisa rang makha, hwnkhe lakh kaisa cheque rijak kha, tobe tak phano rang le maya kho, tobe scooty kaisa, tai guitar kaisa rwle rijak laha. Oh, belai khe hambai chini ADC ni haphangno, omo hai khe prize rwmani bagwi. Hwnkhe tei o ADC ni haphang to tak nirokno prize rwi rwkha aro final o tikwi winner no Debbarma no. Hwnkhe o scooty rok le bo to porwi tongkhe swba rokno bo yapharwi kwlang thangnai swba no chalok di bo to. Oh, scooty to nogo no, hwnkhe ang to boyos wngla hwnkhe chalok maya. Haipho ang kisa misa chalogwi naio, jora jora khe o hai ta ko. Hwnkhe nwng no chalogwi tong sidi. Tak chini takhuk to porwi tongo, omo to kaisa sokat si, omo no kebo painai tong phano nwng bo hai rok khe ta wansok di, nwng le bwkha o kha kai tong, oro chaloknai kwrwi ha. Phalya, phalya, ang chalok mani ani bwsa to phainai bwle tai 7 mas moto se tong sio, hwnkhe painai boni, aboni pore khe bo phai chalok phai tu. Boni yapaino nwng bo narwgwi rwnai hai ta. Boni mukumu ba, ta bo mo, nwng ADC ni mukumu. Jehetu bono haini bagwi bono narwk tongnai ta. Hwnkhe tamoni bagwi phalani kwlai ba. Da, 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 belai khe hambai yongni bo, belai no chini takhukno hambai ma phaiwi kaisa sokat no to phalwi to lab kwrwi. Bo phaiphini tei koi din pore phaiphini, koi mas pore phaiphina? 26 tarikh ni simi boni exam. Hwnkhe agami January mas ni 4 tarigo painai. Hwnkhe 4 tarik ni pore hoito bo yang digi rogo jodi khobor rok kwrwng hola hwnkhe baimona se phainai hai tako. Hwnkhe tei bo chini takhuk okra yang no maswng sinai, o rang 1 lakh nirok tak to ADC hapang tok rowi ronai kha, hwnkhe tei bo rokha manai, hwnkhe bono o rang puisa rokno, nini rang puisa rok mamani no bo ma hai rogo kaje nang ronai, bo hai rok khe tamo wansugwi tong nwngle? Abo khe tak ani bwsani pori thini no. Mane sot kajono phnang sinai ani bwsa porinai, jehetu taibo bwskango pori phinai kho, aro bono khorcho khai bono pori sinai hinwi khakai tongkha. O boni porima jaga bo o rang puisa no swbai phinai te bo to pori tongkha ba. Belai nangmani kok, chini yongni Rupesh, chini takhukni boni buphani kok nangmani kok sakha. Hwnkhe jara oro Tipra Idol oi rwchabwi thangwi kwraiwi thangnai rok, boni bangwi le nwng twma kok samsung kisa sai. Borok kunu kha dukhu twijaknai kok kwrwi, ang borokno koihoru je agami tei waisa second winner, age second abo Tripura Idol wngphinai, aphuru jotono kaham khe practice khlaiwi rwchapphidi, jate ani bwsa first winner wngtwi norokno bo nukna twi khai ang aswkno bwkha, mwkhang kha bai koijata borokno. Hwnkhe Khumulwngo Tipra Idol ni bagwi oro final din no nwng thangla de? Thangkha. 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 Thangwi nukha. Naikha. Hwnkhe aphuru sabo sabo thang? Aphuru khe ani nokni borok thango, ani bwsa kwchar BBMC o porinai, Agartala BBMC o porinai bo bo thango. Hwnkhe ani bwsa okra bo thango, ani chamri bo thango. Hwnkhe ani bwsa Agartala tongnai kwchar graduation complete khlaijak bo bo thango. Hwnkhe tei ani takhuk bukhuk rok thangbaila chini yakni gari thaitam thangta. Hwnkhe tei oro audience rok, jara aphuru naiphainai rok, hwnkhe oro Rupesh ni bupha rok oro baksa sini bai kha de nono? Sini kha, siniwi aro bo ano interview nakha, sungkha, hwnkhe porichoi rok nakha, nini bwsa no aswk jora twi tisamani, rwchapmung rok rwchap riwi, aboni thini nini tamo obodan tong, haptwi rok sungkha ta. Hwnkhe tei kaisa ma swng laisinai, hwnkhe chini Tipra hasteni lukurok nole nwng twma kok kwcharo muchuk kisa sai khwna. Ang to Omo nini kaisa khoroksa nini sajla omo hai khe winner wngmani bagwi tamo sa muchuk ko message. Ang to jotono koihorani koihoru, ani bwsa jehetu first winner wngkha, lukuni ashirbad bai, haini bagwi norokno jotono kha kaham janogo. Agami o jate jotono ang mwkhang nukani muchugo je Tripura Idol o, Khumulwngo hai hai wngphinai, haini bagwi norok jotono kaham khe preparation nawi aro manjak phaidi haini ang kok ta. Hwnkhe takhuk tei bukhuk song chini takhuk singer Rupesh Debbarma bo oro boni nukhungo chwng bo bai phaiwi koklam salaimani phaimani bagwi tini chwng phai sok phailaikha, hai phano bo tini kwrwi kha, bo bai chwng malai maliya, bono interview nani tonglaimani, hai phano boni bupha bai no chwng koklam salaikha, tei chwng jora manphi khe bo nogo sok phai phi khe chwng boni nogo phaiwi chini takhuk Rupesh Debbarma bai srai srai khe chwng koklam sawi norokno ani Twimwk channel ni bisingtwi ang norokno mangpili phunuknai. Hwnkhe takhuk tei bukhuk song chini takhuk Rupesh Debbarma agi bo chini Tripura hasteni lukurok bai kebo phano bo sinijakya, tabok bo jekuno jagao bo thangdi, bono kebo siniya kwrwi kha. Tabok belai bono borom rwui tongbaibo chini takhuk Rupesh Debbarma jaga jaga no bo omo hai festival wngkhe bo nahojakna ha, hwnkhe tei kaisa chini yongno muito mate mate taklai to omo tring kailai kha na, aphuru tring kailaimani program bo bo thaio ma thangkha kisa sai khwna rwlwk. Bo khe kila bo ma thang, prothom thangkha chini jekheno bo winner wngkha. Chini Khumulwng, ADC Khumulwngo aro thangkha, aboni pore khe kila o thangkha. Killa o hwnkhe last o na? Last o killa o. Last o. Hopung horai ma phaikha ta. Hwnkhe takhuk tei bukhuk song aswk jora twi laigra sinai. Chini takhuk Rupesh Debbarma, bini bupha bai chwng koklam salaikha. Hwnkhe teisa chwng jora maphi phoro chwng, bo nogo sokphai phoro hwnkhe tabuk to bo Delhi o thangjak, haini bagwi bo oro kwrwikha, bono chwng interview nani phaimani. Teisa bo bai chwng sak baithang boni nogo phailaiwi nwng chini takhuk singer Rupesh Debbarma bai koklam salai sinai. Hwnkhe takhuk tei bukhuk song nirok nai tongmani bagwi nirokno teisa hambai, teisa nirokno khulumkha.